Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Nida Lutfiawati. Di sini saya akan melakukan praktik batuk efektif. Tujuannya itu untuk mengurangi sesak napas akibat dari menumpuknya sputum di rongga pernapasan, kemudian untuk mengeluarkan sputum di rongga pernapasan. Langsung ke prakteknya. Selamat pagi Ibu. Perkenalkan, saya Nida Lutfiawati. Saya mahasiswi dari Sekesiasi. Di sini saya akan melakukan tindakan batuk efektif. Tujuannya itu untuk mengurangi sesak akibat dari penumpukan sputum yang ada di rongga pernapasan Ibu dan untuk mengeluarkan sputum atau dahak yang ada di rongga pernapasan Ibu. Sebelumnya, Ibu dengan Ibu siapa? Tolong sebutkan nama dan tanggal lahir. Ibu Irma, tanggal 11 Baik, benar ya Ibu. Apakah Ibu bersedia? Jika Ibu bersedia, waktunya itu 10-15 menit ya Ibu ya. Baik Ibu, saya akan mempersiapkan alat terlebih dahulu. Ditunggu ya Ibu. Di sini alat-alatnya yaitu yang pertama ada perlak, kemudian alat untuk menaruh sputumnya atau sputum pot, kemudian ada tisu, dan yang terakhir yaitu ada hand sanitizer. Ibu, alatnya saya ini ya, taruh sini. Cuci tangan terlebih dahulu. Sebelum melakukan tindakan, alangkah baiknya kita membaca bismillah terlebih dahulu. Baik, sekarang saya akan mempraktikkan dulu bagaimana caranya batuk efektif ya Ibu. Nanti setelah saya ajarkan, Ibu boleh mempraktekannya. Ya, caranya Ibu tarik nafas, kemudian Ibu tahan 3 detik, keluarkan dari mulut. Kemudian Ibu tarik nafas lagi, kemudian Ibu keluarkan dari mulut lagi. Nah, yang terakhir, tarik nafas yang terakhir, Ibu sambil batuk. Jadi tarik nafas, kemudian Ibu tahan 3 detik, keluarkan sambil batuk. Gitu. Bagaimana Ibu sudah mengerti? Oke. Baik, sekarang boleh Ibu praktekkan apa yang tadi saya ajarkan. Ya, Ibu boleh dibuka maskernya. Praktekkan yang tadi apa saya ajarkan ya. Tarik nafas Ibu. Kemudian keluarkan dari mulut, tarik nafas lagi, keluarkan dari mulut. Nah, tarik nafas yang terakhir, sekarang batuk ya Ibu ya. Tarik nafas, kemudian batukan. Baik Ibu, seperti itu ya. Nanti batuk efektif ini bisa Ibu lakukan setiap hari ketika ada sekret atau dahak yang mengganggu rongga pernapasan Ibu ya Ibu. Karena tindakannya sudah selesai, langkah baiknya kita membaca alhamdulillah terlebih dahulu. Bagaimana Ibu setelah saya melakukan tindakan batuk efektif? Alhamdulillah lebih baik, napasnya lebih dekat. Jika seperti itu, ada yang masih bisa saya bantu Ibu? Terima kasih semua. Jika tidak ada, saya akan pergi terlebih dahulu Ibu. Masih sendiri ya.